mo mhamó bocht bás inné. Mo léan mo bhrón, tá mé go hocrach. Tar leat an léig seo, a Hannah, agus cuideoidh sé leat. Go raibh míle maith agat, a dhochtúir. Cén deifir atá obair le déanamh? Sapa le Jill, sapa le Jill. Saol suaimhne agus rudaí beaga simplí, sin mian mo chroí. Slán leat Scoil Náisiúnta Gort a' Choirce. Tá sé deacair creidbheáil go bhfuil mé críochnaithe sa scoil seo. Bhain mé sult as an 8 bliana a chaith mé in bhur gcuideachta. Beidh na cuimhní agam go deo. Go raibh míle maith agaibh uilig. Guím ádh mhór do achan duine sa scoil seo. An Mhucais. An Mhucais Mór lena cros mór air. An áit is deise ar an domhan. Le radharc iontach ón barr. Ar an bealach go scoile, amharcann muid ar an Sliabh Mhór. Bíonn scamall beag ag suí ar a cheann. Nuair a bhíonn an ceo mór ann, imíonn sé. Ach cúpla lá ina dhiaidh, bíonn sé ag teacht fríd. Nuair a bhímid ag súgradh sa chos, amharcann gach duine suas ag an Mhucais Mhór, an Mhucais álainn. Tamall fada ó shin, dhreap daoine suas é fá choinne cluiche. Ach anois, siúlann daoine suas é fá choinne comórtas, craic agus lear mhór rudaí eile. Tá an sliabh ag éirí níos coitianta gach lá. San samhradh bíonn sé iontach gnoitheach le daoine ag tógáil pictiúirí. Ach nuair a fhágann gach duine amharcann muid suas ar an Mhucais Mhór, an Mhucais álainn. Bíonn sé ag seasamh go hard sa spéir. Ceann amháin de na seacht deirfiúr. Amharcann sé difriúil gach lá. Lá amháin bíonn sé ag seasamh ard 's lá eile bíonn sé difriúil. Bíonn go leor daoine ag caint faoi agus ag cur suas é ar an idirlíon. Agus bíonn sé níos coitianta gach lá. Ach nuair a smaoiníonn muid air, an Mhucais Mhór, an Mhucais álainn. Setanta, Is gasúr maith é. Is breá leis iománaíocht. Am amháin chuaigh sé go dtí cóisir. Am na mall mar bhí cluiche iománaíochta aige. Nuair a shíl sé go raibh achan duine ansin, dún sé an geata agus lig sé an madra fiach amach. Bhí Setanta an-scanraithe ach fuair sé smaoitiú. Chaith sé an liathróid agus chuaigh sé ina bhéal mhadadh. Fuair an madadh bás. Nuair a bhí fhios ag gach duine go bhfuair an madadh bás, bhí an gasúr an-bhrónach. Agus dúirt an gasúr. Thiocfadh liomsa béal do chú. Ceart go leor. Agus sin cén dóigh tháinig Cú Chulainn sa tír seo. Seo Buíon Ceoil Rann na Feirste, Lá Fhéile Pádraig 2022. Tá mise mar bhall don bhuíon, bím ag seinm ar an fife. Seo anseo mé. Seo Orla, an duine is óige sa bhuíon. Bíonn craic mhaith againn sa bhuíon. Is seantraidisiún é an bhuíon ceoil i Rann na Feirste. Bhain muid sult ar dóigh as ár lá i dToraí. Is maith liom a bheith páirteach sa bhuíon. Tá muid ar an bhealach go Londain chuig barr an eolais. Ar aghaidh linn! Tí mo chaisleán! Siúlaigí libh! Cad é cleas? Siri, open Google Translate, please. Achoo! Ar ais go hÉirinn linn anois! Seoltaí in airde! Tar linn! Tá Redin ag fágáil an dúin le bia a chruinniú. Tá sí ag siúl fríd an choill agus tá tráthnóna breá grianmhar ann. Piocann sí cúpla glasra agus cúpla sméar. Ach go tobann, léimeann dhá chogaí amach agus déanann siad ionsaí uirthi. Tosaíonn sí ag reachtáil ach téann siad sa tóir uirthi. Ritheann siad ar ais go dtí an dún agus tosaíonn troid mhór. Tharla na cineál trodaí seo go minic idir na treibheacha Ceilteacha, le eallach agus bia a bhaint de na naimhde.